Ingdeng troksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition ajai mek ke paman pon. Sonsi mati yong cikloni fai krehini Karbi lo charli jutang ateran atu mahin pen patir pi ponsi Ingdeng troksi All Karbi Anglong Inter College Cultural Competition ajai mek Deopani College pathua klamalong paman pon. Lasong se ni fai kre si arni pen pangcheng ponsi ni fai krehini arni anjai mek pajut pon. Sonsi ada por fai troksi apor malom pen rong ketong pen si pangcheng pon lo. Aduntu KLJA amaipu singjati sohin pensi lamain thurpon lapente chikimo saita padupon. Ingdeng troksi All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition ningkan sturuhini ra ingkoi rakethom rongaje lapen rangsina sarpo arani kangpupon lake Deopani College Principal Boson rong pharahin pensi ingpupon. Lapen phi porphai keba porma lompen nimsu kirung hirjer ketok bor etalun sonsuri kachibung arlusu sonsuri kachibung pinsu bap thili ke ap kengdong dang ke kat lang thekang horpen ke kat kachepati asai padupontu lapen analu porphai hinia porpen ratmai pi padupon laso along manpeng alhi kachetong don lake Karbenglo termas konsil IM Surjorong par lapene lakhain ko rapli Deopani MSC Sorbon Telenga alang litum chetong don lapen porphai trok aporpen no iki PSI padopon lapen te porphai trok si ahudan ke kalitang borsing rompi XMSC founder Deopani College amaipu amen pen lunkana malin padopon bangso lunkana malin kangpupon lake Karbi Anglong Termas Council IM Surjorong par in charge art and culture Karbi Anglong Termas Council ahin pensi Impupon. Ruang korapen pita pangdapon Lawrence Lekhe News 24 Karbi Anglong.